Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Sahabat-sahabat yang beriman kepada Allah, ri lalenna iye wettue meloka pekatajangngi siddi pakkutanana siddie sulessuretta. Iye makkutanae makkeda, agaro hukumna narekko engka wai kurangngi pole ri duae kulla, nainungngi asu, weddiggaro rifake mappepaccing yarega nade? Sahabat kita ini adalah petani. Engka monro ri seddie lokasi pertanian yang berada di Sulawesi Selatan ini. Parelluki upakatajangeng silessurekku engka makkutana makkeda, yero wai kurangnge pole ri dua kulla, narekko nakennai riasengnge najisi, maka de'na wedding ripake mappepaccing. Iyero asue, air liur pole ri anjing itu adalah najis, bahkan masuk dalam kategori najis besar, najis mughalladha, najis berat. Riasengngi berat nasaba carana ripapole appepaccingenna iyanaritu mawatangngi, nasaba harus dicuci dengan tujuh kali, salah satu di antaranya iyanaritu nasaba dengan tanah. Nah, narekko engka waita kurangngi pole ri duae kulla, takko ninungngi asu, maka yero wai engkae monro nasesaro rekkero ri lalenna bejana itu, dalam kolam kita itu, de' nawedding ripake mappepaccing, de' wedding naripake mappepaccing, de' wedding ripake majjenne, de' wedding ripake massessa, de' wedding ripake cemme dan lain sebagainya, nasaba pura nakenna nangnge najis mughalladha atau najis berat. Muncul pertanyaan selanjutnya, makkedai, iyero kollannaro, de'to nengka nitai asue makkeda ninung iyero waina. De'to nengka nitai iyero asue makkeda minungngi wai koro kollangnge. Tapi narekko iritai raja-rajanna iyero kollangnge, memungkinkan iyero asue minung ri lalenna rekko ero kollangnge, memungkinkan. Tapi de'to nengka nairita, de'to nengka nitai. Nah, narekko mappakki permasalahanna silessurekku, makkeda air ye de'to nairita makkeda ninungngi asu, atau to makkeda ikira-kirami, maka kondisi seperti itu, iyero wai e tette'i riaseng wai mafaccing. Tette'i riaseng wai mafaccing nasaba de'to nengka nairita ninungngi wai. Misalnya, ninungngi ero nangnge asu ero, maksud saya. Misalnya, engka siddi tania pole ri seagamata. Mabbali bolaki misalnya. De' nafada-fada agamata, memungkinkangngi manre riasengnge bawi. Iyero bawie massa ri seseta, idi umma sellengnge harangngi rianre. Takko purai manre iyero nangnge bali bolata ro, mafica mofi limanna. Mafica mofi limanna. Tappa newaki majjama. Tappa newaki majjama. Mubbai ri lalenna nawa-nawatta makkeda jangan-jangan bawi nangnge nanre sehingga marica mofi iyero limanna, maka kira-kira najisi giro nangnge limatta nasaba purai bersentuhan dengan orang yang memegang babi yang tangannya masih basah. Makkedaki kemungkinan purai manre bawi. Narekko teori mappakkoro ripakengengngi ri lalenna agamata, de'na berlaku. De'na berlaku nasaba tania akkira-kira ri melo ripake. Akan tetapi, narekko manessai irita makkeda nakarawai iyaro daginna bawie, marica limanna nainappa majjamaki, maka itulah yang dimaksud dengan sigessaki riasengnge najis berat. Akan tetapi, narekko perasaattami, nawa-nawattami makkeda kemungkinan besar, kemungkinan besar bawi nangngi na nakarawa nanappaki majjama, maka itu, hukum itu tidak berlaku. Hukum itu tidak berlaku. Ri lalenna agamata malomo, ri lalenna agamata tidak memberikan kesulitan masa ri seseta idi umma sellengnge. Oleh karena itu, rifalisu nangngi pemeng makkeda, narekko nawa-nawattami makkeda kemungkinan besar ninungngi nangngi, ninungngi iyewe waiku asu, nekia de' nengka iritai, maka itu tidak berlaku. Maka itu dianggap sebagai air suci dan mensucikan. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.